Jiez gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mou zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Da'yietv hnoi Tin-Hungh gorngv, Njang cuotv daaih maah! Njang ziouc liemh zeih cuotv daaih aqv. Da'nyeic hnoi Tin-Hungh bun nqoi lungh caux wuom, lungh caux wuom ziouc bun nqoi daaih. Da'faam hnoi Tin-Hungh bun nqoi wuom caux ndau, ziouc maaih koiv maaih ndau cuotv daaih. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv miev cuotv ndiangx, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh hnangv naaic. Da'feix hnoi Tin-Hungh zeix cuotv yiem lungh maaih mba'hnoi, hlaax caux hleix zoux njang. Da'hmz hnoi Tin-Hungh zeix cuotv maaih maengc nyei, yiem koiv caux ndaamv-lungh nyei norqc. Da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix cuotv saeng-kuv, hieh zoih, nyorng ndau nyei ga'naaiv. Tin-Hungh aengx zeix mienh daaih zuangv ninh. Ninh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh benx m'jangc, heuc Aa^ndam, m'sieqv heuc Haawaa. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv buatc za'gengh longx haic. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'luoqc hnoi. Taux da'cietv hnoi Tin-Hungh zoux ziangx ninh zoux nyei gong. Da'cietv hnoi ninh ziouc dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh ceix fuqv da'cietv hnoi, bun wuov norm hnoi benx cing-nzengc hnoi, weic zuqc ninh zeix lungh zeix ndau nyei gong ziangx, ninh yaac dingh gong hitv kuonx. Ziouv Tin-Hungh ziouc yiem dong bung E^nden wuov zoux norm huingx, yaac bun ninh zeix daaih wuov dauh mienh yiem huingx gu'nyuoz. Huingx mbu'ndongx maaih i zungh ndiangx, maaih zungh ziangh maengc biouv, maaih zungh aeqv, bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Ziouv hatc Aa^ndam, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guaix jiex. Naang ziouc nduov Haawaa gaeqv hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh ndiangx nyei biouv nyanc, yaac bun Aa^ndam caux jienv nyanc. Ninh mbuo ziouc baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Laaix naaic ih hnoi mbuo baamh mienh cingx daaih zuqc daic yaac zuqc leih go Tin-Hungh. Saadaan ziouc duqv gunv jienv baamh gen. Zuiz yaac buangv nzengc lungh ndiev cingx daaih mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic sic, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, daix mienh, hienx auv hienx nqox, mauv ga'naaiv, zoux waaic sic, nduov mienh, zoux maiv luonx horngc, mueic jieqv, gorngv waac-huv, ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz, lungh ndiev yaac maaih mborqv domh jaax. Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic nzengc, ninh dingc hnyouv oix bun mbiungc-suiv imx yiemx ndau-beih, yiemx daic yietc zungv yiem lungh ndiev maaih maengc nyei ga'naaiv. Mv baac ninh oix njoux Noyaa, weic zuqc Noyaa zoux kuv mienh yaac gan longx Tin-Hungh. Yiem lungh Tin-Hungh mangc njiec, buatc mbuo lungh ndiev mienh maanc waaic nzengc. Ninh gengh hnyouv mun, feix duqv yie maiv dungx zeiz mienh. Ninh gengh nzauh haic, ninh oix fiuv nzengc buatc nzengc mienh maanc. Liemh yie zoih nyorng ndau nyei ndaix nyei mietc nzengc, nyorng ndau nyei ndaix nyei mietc nzengc. Zien nyei Tin-Hungh hnamv nzuonx, feix duqv yie maiv dungx zeiz. Yietc zungv nyei yiem naaiv lungh ndiev, ndongc haaix nyei qiex jiez, mv baac yie gengh haih korv-lienh bun wuom yiem. Mv baac ninh gorngv mbuox Noyaa, Meih oix zuqc gapv zaangv njoux meih. Mangc liuz kungx buatc meih nduqc laanh yiem naaiv lungh ndiev benx laanh kuv mienh. Maaih maaih lungh dangh, kungx meih nangh zoux horpc yie hnyouv. Yie dingc hnyouv oix mietc nzengc, mv baac yie oix njoux meih hmuangx doic, caux maaih uix nyei saeng-kuv yietc nyungc yietc doic. Maaih maaih uix yietc nyungc ziex doic. Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Fin-mienh gorngv mbuox mangc yungh mienh, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi, yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Yesu Giduc. Goux ba'gi yungh nyei mienh ziouc gaanv jienv mingh, lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Doix wuov zanc yaac maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Mbetc^le^hem Mungv lorz Yesu. Bieqc biauv mingh, buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung, heuc mu^yorc caux faan^gen^sen. Yesu gorngv, M'zing maengh m'zing mbuoqv nyei mienh haih mangc duqv buatc, zaux mbai nyei mienh haih yangh jauv aqv. Butv gomh huv baengc wuov deix zorc longx nzengc. M'normh ndung nyei yaac haih muangx duqv haiz. Daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Mienh jomc mienh yaac duqv haiz kuv fienx. Haaix dauh maiv nqemh yie, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Daaux nzuonx, ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Meih mbuo lorz Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh. Ninh maiv yiem naaiv. Ninh nangh daaih aqv. Ziouv Yesu caux ninh mbuo gorngv liuz waac, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Tin-Hungh dorh Ziouv Yesu faaux lungh mingh, ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Mienh nyei Dorn, nyei jangx-hoc oix yiem wuov lungh cuotv daaih. Lungh ndiev maanc fingx mienh ziouc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Maaih nzatc nyei qiex mbui, yie ziouc paaiv yie nyei fin-mienh mingh taux biei bung nziaaux, yiem naaiv bung lungh gorn mingh taux wuov bung lungh gorn, siou zunv yie ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zien nyei, Tin-Hungh gengh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Hnangv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo baamh mienh doic aac, Tin-Hungh nyei waac gorngv duqv mengh nyei. Ninh nyei eix se oix mbuo baamh mienh yietc zungv duqv njoux nzengc. Mv baac mbuo hiuv duqv maiv zeiz za'gengh dauh dauh mbuo baamh mienh haih duqv njoux. Se kungx dongh haaix dauh nyei nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn cingx duqv njoux hnangv. Njoux en se Tin-Hungh ceix bun mbuo baamh mienh maaih buonc zipv dongh mbuo corc maaih jienv baamh gen nyei maengc nyei ziangh hoc. Guei seix liuz, Tin-Hungh maiv ceix njoux en bun mbuo aengx haih maaih buonc duqv zipv aqv. Kungx oix zuqc zuov jienv bun Tin-Hungh siemv zuiz hnangv. Weic naaiv kuinx mbuo sienx ndaangc nyei muoz-doic, lomh nzoih oix zuqc huaang jienv zunh naaiv norm njoux en bun taux lengc jeiv mbuo fingx Iu-Mienh duqv haiz, duqv hiuv, bun haih maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Taux wuov hnoi yiem Tin-Hungh nyei baengh orn guoqv, mbuo Iu-Mienh ziouc maaih buonc juangc jienv njien-youh taux maanc gouv maanc doic. Aamen.